Ffynnon Groes. Sefydlwyd cangen Ffynnon Groes dros 100 mlynedd yn ôl bellach ac mynnu'r gangen hynna o fewn y rhanbarth. I ni wedi bod ar blaen y gad trwy'r amser yn hyrwyddo gwaith y mudiad ac hefyd yn hyrwyddo'r gwaith Gymraeg, yr iaith Gymraeg o fewn yr ardal. A bydd Rhian, Bethan a Mair nawr a finne yn rhoi cip o hanesion beth i ni'n neud o fewn yr ardal i hyrwyddo'r mudiad ar iaith. Bethan yn enw i, un o'r cyfleoedd mae Ffynnon Groes yn defnyddio i hyrwyddo'r iaith Gymraeg yw darllen i'r deithiwr. Ble bydd nifer o aelodau fynd ati i ddarllen papur bro yn rhoi cyfle i'r deithiwr i wybod am hanes a newyddion y fro ac hynny ar gymuned gyfan. Enghraifft arall mae Ffynnon Groes yn defnyddio i hyrwyddo'r iaith yw'r web lyfr i ni'n cadw. Mae yna cwpl o'r aelodau yn cyfrannu at hwn mewn ffordd fodern electronig o ddod â aelodau i wybod, ffrindiau ac aelodau i'r gangen i wybod beth yn gwmws sy'n mlaen dyn ni o fis i fis. I ni hefyd yn gwneud gyda Ysgol Gynradd Eglwys Wrw. I ni'n rhoi tarian a taleb yn flynyddol i'r plentyn sy'n ni barn prifathro, neu'r athrawon yn Ysgol Eglwys Wrw, sy'n disgleirio mwyaf yn yr iaith Gymraeg yn ystod y flwyddyn. A rhai sydd wedi cael sy'n dod i'n gofi ar hyn o bryd yw Ellis James, Levi Dafydd a Ffion Morris. I ni hefyd fyd tai o'r aelodau, bydd Rachel a fi rhyw ddwrnod mewn i siarad â'r plant am sydwrnod llyfrau, i pwy lyfrau wy'n ni'n darllen yn blentyn, a mae aelodau arall wedi bod mewn yn darllen gyda'r plant fynd. So unrhyw beth mae'r prifathro'n gofyn amdano ni, i ni digon barod i helpu fe. Mae'r y dwy, a ni hefyd yn casglu nwyddau ar gyfer hamperi i raffl y Cylch Meithrin yn Eglwys Wrw. Bydd ni hefyd yn cymryd rhan yn ei rhoi dalent nhw chydig o flynydde yn ôl yn gwneud sketch. Ond ni'n mwynhau cefnogi eisteddfodau lleol yn canu a adrodd neu wneud sketches beth bynnag mwyn hyrwyddo'r mudiad a cefnogi'r iaith Gymraeg. Gweithgaredd arall i ni'n cefnogi yn flynyddol yw'r sioe Hen Beriannau yn Gan Hian sydd yn cael ei redeg o dan nawdd Cadam. I ni'n defnyddio fe fel cyfle i werthu'r gangen achos i ni'n mynd â stondin cacennau yna. I ni'n codi ymwybyddiaeth i bobl yr ardal o'r mudiad. I ni hefyd mewn ffordd delfrydol i ni o i dreul denu aelodau newi. I ni'n flaengar iawn, i ni wedi bod ers blynyddoedd yn treul codi'r rhif yr aelodau. I ni mewn ardal sydd â lot o fewnfudwyr. I ni hefyd yn treul denu dysgwyr mewn ato ni. Hefyd yn ogystal â hynny, i ni bob Nadolig, i ni mewn i gartrefi'r henoed, i ddiddori'r deilied, mae hefyd yn dod mewn ar iaith Gymraeg. Mae'n rhoi cyfle i'r deilied i ganu ac ymuno gyda ni trwy gyfrwng y Gymraeg. Hefyd yn ogystal, i ni mynd allan i'r ardal i ganu cyrolau. Mae hefyd yn rhoi cyfle falle i'r mewnfudwyr i glywed yr iaith yn cael ei defnyddio ar lafar. I ni fel cangen o Ferched Wawr yn Ffynnon Groes yn defnyddio yr iaith a'r waith yn ein cymuned bob dydd o'r flwyddyn.